Oke guys, di sini kita akan bermain Free Fire. Kita bermain Free Fire. Oke. Sini dulu. Ada yang baru. Ini ya. Aduh. Banget itu. Aduh. Sini kita akan bermain. Mode mentok. Solo versus squad. Aduh, memang lit banget. Soalnya saya pakai data ya. Aduh. Kata aku langsung gas aja. Kita gas aja. Oh iya tuh. Channel aja. Aku cuma bisa pakai panci, skepal, sama pistol aja ya. Iya. Mungkin itu aja dulu. Oke. Aduh, jaringan gue kurang mantap ya guys. Aku nggak akan pakai senjata. Kita turun nih. Kita pakai bunyi aja seperti ada di server. Kita di sini cuman bisa pakai drop panci, baseball, sama karate itu beda. Pistol, skepal, suruh apa nih?
lupa. Kali. Nah, dapat ya es kepal.
Hah? Mm. Wah,
thanks you guys. Kita pintar apa? Penting kita berbudaya ya. Kita kedua, oke? Sudah. Jangan lupa like dan subscribe channel Rivaldi Arifin.